Mbaitũ wa Mũkata, nyie nĩtawa Kavuli Bernard. Numĩte vandũ vetawa Mumoni Ward, Kalamba Mũyo Village, Mwingi North. Nyie nũngamĩte kĩvĩla kya mũmbunge Mwingi North Constituency mwaka wa 2027. Nũngamĩte na kyama kya Wiper, kĩla kĩtongoesw'e nĩ Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe mũsumbĩ wa Kenya ũla ũkĩte wa thanthatũ. Nĩenda kũmathuthya amũika maitũ ma Gen Z, ma youth, mwĩyandĩkĩthye ta akũni ma kura, nĩkwĩthĩa ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda yitũ ya mũika kũalyũla ũtongoi wa nthĩ yitũ ya Kenya. Tuko Kadi nĩ movement ĩla tũnambĩĩsye mĩtandaonĩ na oyu nĩkwatĩte mwaki nesa kĩla vandũ nthĩnĩ ya Kenya. Tũthuthye amũika mose kura, meyandĩkĩthye ta akũni ma kura, na maũkũna kura, na makũsunga kura syoo. Twĩenda ĩvinda yĩĩ yũkĩte tũkwate milioni 10 sya kura from new voters kana from Gen Z, from Gen Z na ma youth. Twĩkũlya amũika maitũ Ũkambanĩ wa Masakũ, Kangundo, Mwingi na Machakos na Kenya yonthe, mwĩyandĩkĩthye ta akũni ma kula nĩ kana tumye Kasongo kana William Ruto ovisinĩ mwaka ũsu twathi wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Nĩ mũvea.